Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua, ta hmư̆ hiăp Khua Adai, tal rơma amăng bơyan Paskha, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 13, glông 31 truh pơ 33a, pơrơgao glông 34 truh pơ 35. Lơm Yuđa tơbiă laih, Yêsu Khua laĭ: Tŭ tă anai ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai. Pô Ană Mơnuih, tơdah ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih, Khua Yang Adai amra pơư pơang mơ̆n kơ Ană Mơnuih amăng Ñu pô. Hăng ră anai mơtam, Khua Yang Adai amra pơư pơang kơ Pô Ană Mơnuih. Ơ ƀing pô đet, Kâo dŏ tŏm gih ƀiă dơ̆ng đôč, gih amra sem Kâo. Kâo brơi kơ gih sa tơlơi pơtăn phrâo, pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih, tui anŭn mơ̆n gih khăp bĕ tơdruă. Ƀơi tơlơi anai, abih bang amra kơnăl gih ƀing pô juăt tui Kâo, plă gih hmâo tơlơi pơkhăp tơdruă gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi Khua tal rơma anai, ơi Yôhan mơyang čih rơđah rơđông laih. Mơ̆ng bruă Yêsu Khua pơsoh lui Ñu pô, hơdip luă gŭ truh pơ djai, djai ƀơi kơyâo bơrkal, kiăng kơ sŏng pơtlaih mơnuih răm ƀăm soh sat ƀing ta. Ama Adai Ñu ư-ang laih kơ Ană Ñu Yêsu Khua. Ƀơi Ama Adai hăng Yêsu Khua, hăng Ama Adai anŭn mơ̆n Yêsu Khua pơư pơang mơ̆n Ñu kơ ană mơnuih ƀing ta. Hăng dua gơñu jing ha sa, Ama hăng Ană jing ha sa. Hăng Ñu brơi kơ ƀing abih bang ƀing ta tơlơi phiăn phrâo, sa tơlơi phiăn phrâo, pơkhăp bĕ tơdruă. Tơlơi pơkhăp anai amăng hră ơi Yôhan čih. Ñu lĕ pô khăp pap, Ñu kiăng ƀing ta khăp pap tui Ñu. Sĭt tơlơi pơkhăp, ta pơkhăp amăng hiăp ƀeh soh đôč. Ta pơhiăp amăng tơlơi ƀlač ƀlŏr ƀu hmâo bruă ngă ôh. Jing ta pơhiăp ƀlŏr, samơ̆ ta khăp pơkhăp amăng pran jua. Khăp amăng bruă ngă ta, amăng tơlơi hơdip ta, kiăng nao sa pran sa jua. Sĭt ñu, amăng tŭ tă anai, amăng rơnŭk anai lu kơ tơlơi yang sat, lông răm, lông ta, amăng tơlơi hưp ham kơ prăk kăk kông ngăn. Pơklah ta hăng ƀing adơi amai adơi ayŏng. Ta hưp ham đơi či ta wơr bĭt hĭ tơlơi Ama Adai pơkhăn ta pơkhăp hrŏm. Ơ Yêsu Khua, Pô Jua Ama Adai, rơkâo ƀing Ih brơi bưng kơ ƀing gơmơi. Pŏk pơblang kơ tlô tơngia mĭn gơmơi kiăng gơmơi thâo hơdip pơkhăp tơdruă. Thâo ngă gơ̆ng kơ Ih, đah amra kơnăl Ih, ană, kơnăl gơmơi, ană Ama Adai pô tiŏ tui Ih. Gơmơi bơni kơ Ih Yêsu Khua.